selamat pagi. Ketemu lagi dengan aku. Jadi hari ini aku mau ngajakin kalian ngebolang. Karena lagi musim buah, aku mau nyari buah nih guys. Ujuk-ujuk aku sudah sampai nih. Wah, aku pemberani bukan pergi ke hutan sendirian. Hal pertama yang aku lakuin kalau pergi ke hutan pasti menyalakan api guys, karena aku tidak betah sekali dengan nyamuk. Di sini itu banyak banget nyamuknya guys. Jadi di sini aku mau ngambil buah manggis guys. Dan juga sebenarnya aku tidak sendiri. Aku bareng si bapak suami. Dan inilah pohon manggis yang rencananya mau dipanjat sama si bapak guys. Kenapa aku kelihatan sendiri? Ya memang sekarang aku lagi sendiri guys. Si bapak suami tuh lagi nyari kayu buat alat pengait buah manggisnya. Jadi walaupun dipanjat, buah manggis ini tuh letaknya tuh di ujung-ujung dahan ya. Jadi harus pakai alat bantu biar buahnya bisa diambil. Nah, kalian lihat kan guys, di ujung-ujungnya itu ada buah manggis. Memang sih kelihatannya warnanya masih hijau, tapi ini udah tua dan mau kita ambil sebagian. Di sini tuh buah manggisnya lumayan banyak, tapi ada sebagian yang masih muda, jadi kita mau ambil yang sudah tua aja guys. Dan juga sebenarnya ini tuh bukan hutan-hutan banget sih, sebenarnya ini kampung lama tempat si bapak suami tinggal. Jadi ceritanya kampung si bapak itu pernah pindah mungkin pada tahun berapa gitulah ya, karena memang aksesnya di sini tuh lumayan susah buat ke tempat umum kayak gitu. Jadi masyarakat setempat memutuskan pindah kampung ke pinggir jalan besar biar akses kemana-mana tuh mudah. Jadilah ya kebun di sini tuh terbengkalai. Jadinya kayak hutan-hutan kayak gini loh. Sebenarnya tuh kalau dilihat kayak gini kayak sayang banget ya ditinggal, padahal tuh tinggal nikmatin aja. Banyak di sini tuh kayak kebun-kebun gitu, kebun-kebun kayak pohon manggis, langsat, cempedak tuh banyak banget di sini guys. Tapi tuh udah nggak terawat, jadi kayak udah semi-semi hutan lah gitu. Namanya kebun tidak terawat kayak gini, jadi sayang banget guys. Banyak sebagian pohon buahnya yang udah kering, mati, tumbang gitu aja. Di sini tuh sebenarnya banyak banget pohon-pohon buah guys, tapi ya sayang banget gitu karena udah nggak terawat, mungkin sudah berpuluh-puluh tahun ditinggal dan nggak pernah diliatin lagi ke sini. Karena udah nggak terawat kebunnya, padahal tuh semua pohon buah di sini tuh pada berbuah guys. Yang aku lihat tuh di sini tuh yang banyak berbuah tuh rambutan ya. Tapi sayang banget yang namanya tuh jauh dari pemukiman penduduk tuh, jadi banyak semuanya itu dimakan monyet. Jadilah monyet dong yang panennya. Coba aja tuh kebun di sini masih dirawat dan eh, tidak jauh dari pemukiman penduduk, mungkin masih banyak buah-buah yang bertahan. Ini aja guys, manggis ini tuh sebenarnya buahnya tuh lebat banget, tapi sayang tuh di tanahnya tuh banyak banget kulit-kulit berserakan yang sudah dimakanin sama monyet. Dulu itu kalau masih kampung masih di sini guys, kata si bapak tuh kebun di sini tuh jauh banget bedanya sama sekarang guys. Dulu tuh bersih dan terawat banget, nggak ada rumput liar dan pohon-pohon kayu liar yang tumbuh kayak gini. Kalau sekarang tuh udah ya seperti yang aku bilang udah semi-semi jadi hutan lah ya. Sebenarnya nih aku agak-agak serem nih, lama banget si bapak tuh nyariin kayu kok nggak balik-balik gitu. Aku sendirian di sini tuh agak-agak serem sih. Karena memang lumayan jauh dari pemukiman dan itu pun pemukiman perkebunan guys. Orang-orang yang kerja di perkebunan sawit, bukan pemukiman kampung. Jadi kampung yang tempat tinggal dulu si bapak ini tuh rumah-rumahnya yang masih bagus tuh dipakai sama orang-orang yang kerja di perkebunan. Dianggaplah itu kayak dibikin kayak perumahan mereka gitu. Jadi mungkin kayak walaupun di situ tidak terlalu jauh letaknya, di sini ada kebunnya, mereka nggak akan ngerawat karena ini tuh bukan punya mereka. Dan juga lah ya mereka kan kerja gitu dari pagi sampai jam 2, kadang sampai sore lembur ya, mungkin
selain bukan punya mereka kebunnya, ya mereka kan nggak ada berhak kayak gitu untuk menjaga atau ngerawat kebun di sini. Akhirnya setelah sekian lama aku menunggu, si bapak pun datang. Nah, ini loh pengait kayu yang aku maksud buat mengait buah manggisnya. Si bapak langsung lah ya eksekusi buah manggisnya. Jadi manggisnya itu saking berbuah banyaknya guys, sampai ujung-ujung yang tidak terlalu tinggi pun ada buah manggisnya. Coba aja nggak dimakan monyet guys, buahnya itu banyak banget. Pokoknya kayak bawa satu karung pun ini tuh nggak cukup guys. Aku tuh kalau kayak pergi ke hutan ataupun nggak hutan lah ya, ibaratnya kadang pergi cuman ke ladang tuh harus ada api kayak gini sih, karena memang aku tuh nggak betah banget kalau ada nyamuk atau apapun binatang yang ngegigit-gigit aku kayak gitu, kayak bikin gatel gitu. Aku nggak betah banget guys, apalagi tuh kalau nyamuk tuh kayak suara ngiung-ngiung-ngiung kayak gitu. Wih, aku tuh kayak rasanya tuh kayak aduh ini nyamuk, ya ampun gatel gitu, pakai suara ngiung-ngiung lagi, pokoknya kayak kesel lah ya. Jadi langsung aku ambil. Nah ini loh guys yang aku bilang buah manggisnya dimakanin monyet. Ini aku ambil buah manggis yang tadi diambilin si bapak itu loh. Ya dapat tadi itu lumayan sih, tadi cuman dapat ngambil yang di bawah-bawah yang sudah diambilin sama monyet, masih ada sisa sih di tanahnya. Dan si bapak langsung manjat guys, semangat ya pak, biar cepat dapat buah manggis yang banyak. Si bapak bilang tuh kalau di atas ini tuh kayak nggak ada buah gitu, nggak terlalu kelihatan kayak gitu kalau ada buah manggis. Kalau aku dari bawah tuh ngelihat buah manggisnya tuh kayak banyak banget gitu, tapi ketika si bapak sudah di atas tuh kayak katanya tuh kayak nggak kelihatan, mungkin kayak kelindung daun gitu. Jenis pohon manggis kayak gini tuh lumayan mudah ya guys kalau dipanjat, karena memang tuh yang dahannya itu dari bawah biasanya. Kalau yang ini tuh agak tinggi sih, biasanya tuh aku lihat bahkan tuh dari bawahnya tuh sudah ada dahan, jadi sangat mudah buat memanjatnya. Tapi kebetulan yang ini pohonnya agak tinggi, mungkin karena memang tumbuhnya di hutan gitulah ya, karena nggak terawat gitu, jadi kayak dahannya tuh agak tinggi, jadi perlu kekuatan lah gitu untuk manjat gitu. Si bapak udah mulai ngambilin buah di atas, jadi langsung aku petikin guys. Jadi ketika ada buah jatuh langsung aku petikin, karena apa, di sini tuh kan ya banyak-banyak rumput atau daun-daun kayak gini, kalau nggak langsung diambilin tuh kadang kita nggak nemu, kalau misalnya kita nggak lihat di mana jatuhnya. Biar juga aku kayak jalan-jalan gitu supaya nggak digigitin nyamuk terus guys. Kalau misalnya kayak cuman duduk gitu, takutnya juga kejatuhan buah manggis dan digigitin nyamuk. Kalau jalan-jalan kayak gini kan ya bisa ngilangin nyamuk lah ya, nyamuknya nggak bisa gigitin aku. Tuh lihat aku tuh udah kayak gemes banget, sudah banyak banget nih nyamuk di sini, padahal udah ada api loh guys. Mungkin si nyamuk ini benar-benar kayak kelaparan kali ya, karena nggak ada sesuatu yang bisa digigitin, karena mungkin gak ada binatang di sini tuh, bener-bener kayak nggak ada apa-apa gitu. Jadi aku tuh terus ngeliatin ke atas gitu sambil ngasih tahu tuh di situ ada buahnya, di situ kayak gitu. Tetap aja tuh si bapak nggak ngelihat, karena memang katanya di atas tuh kayak gelap gitu. Dan aku dapat lagi guys, setangkai-tangkainya jatuh, jadi kayak gampang gitu ngambilinnya. Aku tuh suka banget guys kegiatan-kegiatan kayak di luar rumah yang kayak gini, kayak mencari sesuatu, kayak berpetualang lah gitu, kayak merubah suasana yang biasanya cuman ke ladang, panen sayur, nanam sayur, tapi hari ini aku ngebolang buah manggis. Dan aku tuh juga nggak pernah ke sini. Biasanya tuh aku cuman sampai yang aku bilang tadi, yang pas di kampungnya aku nyampenya, tapi kalau masuk ke dalam kebun kayak gini aku nggak pernah guys. Buat kalian-kalian yang nggak biasa ke hutan, mending nggak usah lah ya, kalian nggak akan betah deh kayak gini tuh, banyak nyamuk terus tuh kayak gatel-gatel, pokoknya nggak betah. Dan di pohon yang tadi kita sudah selesai, dapatnya lumayan banyak juga. Lanjut ke pohon yang di sini guys, dan ini beda lagi ya pohonnya sama yang tadi. Nah, ini lanjut yang di sini. Yang di sini tuh lumayan pendek dan batangnya agak kecil, jadi agak mudah dipanjat daripada yang tadi. Dan buahnya juga di sini lumayan banyak, banyak yang sudah mulai merah-merah gitu. Dan di sini tuh kita ngambilnya lebih cepat daripada yang tadi guys, karena memang agak mudah diambil. Terus tuh tempatnya juga lebih terang di sini daripada di tempat yang tadi.
yang tadi itu terlalu rimbun, jadi si bapak tuh nggak terlalu ngelihat kalau di mana gitu buah manggisnya kayak gitu. Kalau di sini tuh nggak terlalu rimbun dan mudah aja, pohonnya itu nggak terlalu rimbun banget gitu. Dan aku tuh seneng banget guys, ada dahannya yang jatuh mungkin patah gara-gara monyet atau apa kayak gitu, dan di dahannya itu masih ada buah, langsung aku ambil guys. Dan juga lah ya untuk informasi gitu, kebun ini tuh bukan punya orang ya, kebun ini tuh kayak punya orang tuanya si bapak atau kakeknya atau apalah kayak gitu, pokoknya bukan punya orang gitu. Jadi bukan yang kita sembarang ngambil punya orang, itu tuh kayak punya sendiri lah ya gitu. Nanti takutnya di komen, eee, "Itu pohonnya punya siapa? Kebunnya punya siapa?" Biasanya kan ada sih komentar-komentar yang, eee, kurang mengenakan. Jadi aku kasih tahu aja dulu kalau kebun ini bukan punya orang ya. Buah manggis yang di sini lumayan banyak juga guys, sampai dahan-dahan bagian bawahnya tuh ada. Jadi tadi tuh aku ada ngambilin juga yang di bawah-bawah, aku cuman kayak tarik kayak gitu aja aku sudah bisa ngambilin buahnya. Dan aku juga dapat yang udah mateng banget tadi. Wah, itu tuh enak banget ya kalau manggis mateng pohon tuh super manis dan juicy banget. Nah, ujuk-ujuk si bapak sudah selesai panen manggis. Tadi tuh ada suara mesin pemotong ya atau sinso. Jadi si bapak mau ngeliatin dulu. Takutnya ada orang yang motong pohon buah gitu. Jadi si bapak ke situ dulu. Aku masih sendiri di sini menikmati suasana perkebunan yang sudah bukan kebun lagi nih, nah semi-semi hutan kayak gitu, dan nyamuknya yang banyak banget gini. Dan lagi aku ketika pindah ke sini aku nyalain api lagi guys. Lumayan lah asap-asapnya ini mengusir-ngusir nyamuk yang menjebalkan guys. Jadi baratnya tuh di mana ada aku di situ ada api guys. Di sini juga ada pohon manggis juga tapi berbuahnya kurang lebat, mungkin sudah pada habis dimakanin monyet, cuman ada sisanya beberapa biji jadi kita nggak ngambil ya. Terus itu juga di sini ada pohon ramania, 2 apa 3 pohon gitu, buahnya full banget tapi aku nggak videoin ya. Aku juga ngambilnya nggak terlalu banyak karena memang masih muda dan rasanya kecut banget, paling ya untuk sambal-sambal gitu ya aku ngambilnya nggak banyak, sedikit aja. Mudah-mudahan 2 apa 3 minggu lagi kami balik ke sini buat periksa buah-buah lagi di sini guys. Mudah-mudahan juga manggisnya masih ada karena kebetulan kami tadi panennya nggak diambil semua, disisain. Karena juga sebagian buahnya ada yang masih muda, masih tua, belum terlalu tua banget untuk dipanen. Jadi mudah-mudahan masih ada sisa nanti nggak dimakanin monyet atau diambil sama orang. Nanti kita akan periksa lagi ke sini. Mudah-mudahan juga ramanianya udah kuning-kuning semua jadi kita bisa panen-panen. Di sini juga aku agak serem-serem sih, nungguin si bapak tuh kayak agak lama banget. Aku sempat intip-intip, ada suara kresek-kresek tapi kok bukan si bapak, tapi nggak ada apa-apa gitu. Aku suka kayak gini guys, ke hutan apa ke kebun-kebun kayak gitu ngebolang. Bukan berarti aku nggak takut, takut sih, cuman tapi aku tuh rasa takut aku tuh lebih kecil daripada rasa senang aku kalau jalan-jalan kayak gini. Jadi suka aja sih kalau jalan-jalan ke hutan kayak gini, seru aja. Lanjut kita pulang guys, si bapak tuh udah dateng tadi jadi langsung kita pulang. Nah itu manggisnya hasil panen kita. Dan itu tuh bukan yang mateng semua ya, masih banyak yang masih tua-tua, masih hijau banget. Mudah-mudahan bisa diperem lah ya. Aku dengar tuh infonya ada yang panen manggis di TikTok itu ya, katanya kalau panen manggis tuh nggak perlu nunggu yang mateng, nggak perlu nunggu yang warnanya ungu kehitaman gitu, udah bisa dipanen ketika si manggisnya itu sudah tua gitu. Jadi kami cobalah kita ambil manggisnya yang masih hijau udah tua kayak gitu, apakah benar-benar bisa mateng kalau diperam. Mudah-mudahan bisa lah ya guys. Karena kebun ini milik bersama si bapak sama saudara-saudara, jadi manggis hasil panen kita ini akan aku bagi-bagi nanti. Tenang aja guys, aku nggak makan sendiri kok manggis sebanyak ini. Ini tuh setengah karung lah ya, lumayan ya. Sebenarnya buahnya tuh masih banyak tapi
Bapak tuh udah capek ngambilnya karena sendirian manjatnya. Jadi kami pikir ini udah cukup guys. Nanti kalau ada waktu lagi kita balik lagi ke sini. Perjalanan dari pohon manggis yang tadi tuh agak lumayan jauh juga. Jadi kami pikir kalau terlalu banyak agak susah juga bawanya. Jadi kita ambil segitu aja udah cukup banget. Bersyukurnya juga cuaca hari ini cerah. Jadi PP-nya pulang pergi gitu tuh enak jalannya, nggak terlalu becek guys. Karena kalau hujan tuh jalanannya becek banget. Jadi hari ini tuh panas, matahari full, jadi perjalanan kita lancar. Sambil jalan kayak gini, lihat-lihat kiri kanan, siapa tahu ada pohon buah yang bisa dipanen. Dan kita ngelihat ada kolam. Dan ini bukan kolam alami, itu tuh kolam buatan orang yang mendulang emas guys. Mungkin ada yang periksa ada emas atau enggak di situ. Jadi nyisain lobang jadi kubangan air kayak gitu. Sebenarnya kayak gitu tuh nggak boleh ya, apalagi di lahan perkebunan kayak gitu. Sangat disayangkan banget, bahkan itu tanpa izin. See you, bye-bye.